Allah haklı olanın yanındadır. Allah sabredenle beraberdir. Dünya hayatının çileleri, ıstırapları, olumsuzlukları, bunları takdir eden Allah. Peki Allah bizi eziyet etmek için mi haşa yarattı? Hayır, hayır. Bu bir imtihandır. Bu bir imtihandır. Bunun sonu gelecektir. Yoksa kupkuru Allah yarattı ki sen ızdırap çekesin. Öyle bir şey yok. Allah abes iş yapmaz. Sabreden, tahammül eden, kanaat eden ve ona sığınanın Allah görmüyor. Muhakkak ki karşılığını verecektir. Bunların öyle meyveleri olacaktır ki inşallah cennet.